menjala ikan. Nah, di malam hari kita sekarang lagi menuju lokasi yang dituju. Yuk, ikutin. Hati-hati jalannya, nanti ada yang keinjak makhluk planet. Ini bentar lagi kita nyampe nih. Ya, halo guys. Kita mau menuju ke danau yang udah lama. Danau bekas galian pasir. Konon katanya di sini juga banyak hal-hal yang mistis. Kita ini mau mau cari lauk. Apa tuh lauk teh, Wak? Cari ikan. Oh, ikan. Cari ikan di malam hari. Semoga ikannya dapat. Ini berhubung tempatnya udah lama banget gitu. Jadi rumputnya pada tinggi. Ini rumput tuh pada tinggi banget tuh rumput. Oh, ini danaunya nih. Ini danaunya lumayan luas. Ini danau nih. Danau emang gak kelihatan sih. Coba Wak dimulai. Oke, siap. Nih, tuh ada anjing menggonggong. Lumayan agak-agak seram di sini nih. Danau luas banget nih. Luas banget nih sekitaran panjang ya sekitaran 50 meter ada ya? Lebih. Ya, ini 2 hektar ada lah. Oh, ada sama yang kolam belakang ya? Enggak, ini semua. Oh, ini ada semua? 2 hektar. Gede banget. Wak. Itu apa, Wak? Itu biasa cuma karung. Oh, karung. Putih-putih. Serem ya? Serem. Jangan takut di sini mah. Ini nih orang berani biasa keluyuran di malam hari ini. Biasanya sendirian ini. Kalau sekarang saya temenin ini pengen ikan buat bakar-bakar. Udah isi belum ini ikannya? Belum. Wah, masih kosong. Baru mau mulai kita. Kita coba ini. Jaringan pertama. Ngecrik ini ngecrik. Ya, tahu nggak ngecrik? Kalau ngecrik. Kalau bahasa kita itu ngecrik ya. Ngecrik. Terus bahasa Indonesianya apa itu? Menjala ikan. Menjala lah. Pokoknya mah ngecrik lah. Oke, kita mulai ya sekarang ya.
Dicoba. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Serem juga nih anjing menggonggong terus. Bekas galian pasir nih, udah lama ini. Sekitar Ada kali ini belasan tahun lah, 20-an tahun kayak. 20 tahun lebih ya. Lebih 20 tahun. Ada nggak ikannya? Waduh, dapat apa itu? Belum dapat apa-apa ya. Sabar. Pada tidur kali kan ya? Udah tidur. Mestinya harus dikasih makan dulu itu, baru jemperin. Coba lagi, mudah-mudahan kedua kalinya dapat, walaupun kecil, tapi ya lumayan. Waktu bisa jauh, Wak. Bisa jauh. Oh, itu bisa ya. Itu bisa lah. Yang penting selamat. Hasil. Ininya kecil. Coba dapat gak tuh? Aduh. Malam-malam masa gak dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tuh kecil, Wak. Yang mana? Ada enggak? Mana? Tuh, Ya. kecil lumayan. Lumayan dah. Nanti kalau pengen besar ya itu lagi, dipelakin lagi. Iya. Ditanam kembali. Tanam kembali itu. Dapat kecil lumayan. Lumayan ini buat hiasan akuarium nih. Siapa yang minat cat aja ke sini. Ini ikan. Kasih air dulu kasih ya. Air, kasih air. Kasih air nanti. Mati, guys. Kalau dapat ikan yang lebih indah yang bisa ditanam di akuarium itu nanti. Ini sengaja ini orang buat mancing ini tuh. Ini bebat apa namanya? Bangunan lah. Ini dipakai mancing tiap hari nih. Tuh astana tuh. Di sana tuh banyak lampu. Itu astana kuburan itu. Dekat sekitar 50 meter dari saya nih. Dapat gak, Pak? Masih pada kecil ya ikan itu. Tuh dapat tuh satu. Oh iya. Masih pada kecil. Kecil, yang gede mah yang itu. Di tengahnya. Yang gede harus berenang dulu tuh ke tengah. Wah, dingin banget. Enggak ada. Yang penting kecil juga dapat. Kita tanam aja di kolam, nanti juga besar. Itu perkebunan ini di sini. Perkebunan tuh. Banyak pohon pisang. Tapi serem juga ya. Serem. No, yang gede kan? Tuh. Ada tuh. Yang gede Uci di tengah bak. semua. Yang gede di tengah, mesti dijaring pakai jaring gede tuh. Waduh, serem juga nih. Anjing menggonggong terus. Itu apa tuh? Kayak putih-putih apa itu? Awal. Bukan. Oh, itu paranti mancing itu tuh. Paranti mancing. Gak apa-apalah, saya campur sama Sunda aja. Iya. biar gak salah. Tuh dapat lagi tuh. Dapat lagi. Cuma ikan apa? Ada kecil nih. Ada kecil. Nih ada satu lagi tuh. Yang mana? Nah ini di dalam tuh. Tuh di dalam tuh. Oh iya. Itu apa? Ikan koin apa ikan mujair? Ikan Ini mujair.
apa ikan anak lohan kayaknya. Ya. Kalau mau ini bisa pesan ke sini nih, banyak nih. Ikannya pada kecil. Wah, Bakarnya pakai apa ya? Pakai tusuk gigi. lumayan juga. Auranya lumayan. Ah, ada apa tuh, Wak? Kan Ada kerosok-kerosok di sana. biasa paling burung. Tapi katanya sih di situ kata orang-orang yang suka mancing malam emang suka ada kayak katanya. Wak, ada kerosok-kerosok, Wak. Mana enggak ada. Bismillah. Oh iya tapi ya Pohon. Hah? Pohon apa? ada yang ini. Maaf kita bukannya mau ganggu, kita cuma cari ikan doang. Burung apa? Tapi ada kerosok-kerosok tuh suara. Tuh suara apa? Kita cuma cari ikan doang, bukan maksud niat mengganggu. Tapi suaranya di sana ya, Wak ya? Hah? Suaranya di sana. Ya kayak ya di bawah semak-semak itu. Coba lihat ini. Coba. Dapat, Oh, wah, dapat lagi kita. dapat. Cuma ikannya kecil semua. Tuh. Wah, apa tuh, Wak? Bukan apa-apa tuh mah. Banyak lumayan. Hapunten lain nggak ganggu ya mah ukur ngalalau kungkul. Ngalauk buat digoreng. Bukan maksud kita untuk mengganggu ketenangan. Hmm. 12 menit. Kembalikan dulu, Wak ya.